Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul azim. Yang mulia Bapak Haji Muhammad Yunus serta keluarga selaku tuan rumah, yang terhormat tidak dipanggil satu persatu seluruh Bapak Ketua, Bapak Sekretaris, cendekiawan, ilmuwan, rekan-rekan, hadirin hadirat yang berbahagia. Syukur alhamdulillah kehadiran Allah Subhanahu wa taala pada sore ini sangat berbahagia sekali kita bertemu dengan tokoh-tokoh masyarakat dan tokoh pemuda di Pekanbaru ini. Ini adalah ajang yang sangat indah sekali. Salawat dan salam buat baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum ya Rasulullah. Sebetulnya kalau dia po menggigit je lutut dia ceramah, sebabnya nan hadir ko buya-buya aja banyak. Kalau tokoh-tokoh jangan dibaca boleh kan, kalau kan hadir ko buya-buya aja. Apalah nan sekolah ko mai ko kan. Nak sabit nomor kan awak nak dia sabit yang orang terkenal. Tapi nak betul dia untuk awak sore ko sekedar ya menyerahkan ayu dalam golek ke dalam sumur, nakkan bertambah dia kan. Apa salah awak cuba-cuba. Kalau ingin awak maju, tentu dengan awak contoh itu baginda Rasul. Contoh apa Nabi Muhammad bisa merubah jazirah Arab itu hanya dengan seketika. Jadi kalau beliau awak ambil contoh, pertama Nabi Muhammad itu bersahabat dengan orang tua. Jadi kalau ingin awak maju, ingin awak aman, ingin sukses, awak hormati orang tua. Hormati orang tua. Kini mohon maaf, desa-desa, kampung-kampung banyak konflik terjadi. Kenapa? Karena tidak menghormati orang tua. Kepala desa banyak dan muda-muda. Sementara yang tontu kampung itu orang tua. Mana rajuk kampung tu dulu? Oh, si tanah rajuk tu, yang tanah kayu bagak tu, atau rajuk tu sungai ada bawah dulu tu. Kami dulu di kajau, kami di ulet. Oh, tu tercobu kami situ. Itu nanti tu. Nah, tapi dari anak muda kini istilahnya buat suwe hanya datang meja, tidak ditengok ke lapangan. Akhirnya apa? Akhirnya terjadi bantah. Dan bantah tu awak je. Awak je. Nah, jadi hormati orang tua. Syukurlah awak orang kampar, nawa orang tua awak, nawa awak panglima, nawa awak istilahnya raja, nawa awak yang mulia. Itu sampai bertanya. Makanya orang tua tu sampai bertanya. Jadikanlah orang tua tu sampai bertanya. Pak Doktor, silakan Pak Doktor. Allah. Ya, jadi berkawan dengan orang tua. Untuk minta sifat, minta pendapat, pengalaman hidup. Sebab orang tua itu ada historis. Maka dalam hidup itu ada 3 tidak bisa dihilangkan. Yang pertama adalah historis, yang kedua kultur, yang ketiga adalah tradisi. Apa lewat orang kampar, ketiga-tiga itu ada di awak. Ketiga-tiga itu ada di awak. Historis kampar itu sangat tinggi dan sangat mulia. Cuma tidak tergarap. Coba anak-anak muda, kawan-kawan nambah pemuda kini kau, coba ditulis sejarah-sejarah yang ada tu, coba ditulis. Contoh Pasar Usang misalnya tu, Mas Haji, Pasar Usang Mas Haji Jami itu banyak sejarahnya di situ, tapi tidak ada bukunya sampai kini yang bisa dibaca oleh anak keponakan. Contoh itu jo, awak istilahnya kini punya yang mulia, punya raja, tapi tidak ada silsilah tu tak baca di awak dan muda-muda. Perlu bertanya ke nantu dari mana sehingga ada zuriatnya, sehingga ada keturunannya raja awak di kampung. Sampai Raja Buyong, kenapa di kampung itu tak boleh panggil sawang? Anak laki-laki tak bersawang, babuyong. Babuyong bangi uang. Kenapa? Sebab nama raja tu Buyong.
Kalau makanya bahasa awang, kalau nak kampar bahasa awang. Apa sejarahnya tuan tu ada yang bisa tulis baca sampai ke Malaysia sehingga ada suku-suku awak dan dusana awak di Malaysia masih bagajo ke kampar itu. Dan lain-lain. Itu pertama. Yang kedua, kalau ingin nak maju, ingin nak sukses, berkawan dengan orang Baga. Baga. Rasulullah siapa kawannya dalam Baga itu? Umar bin Khattab. Baga secara politik, Baga secara undang-undang, Baga secara ekonomi, dan Baga secara kesimpulan. Kalau lah ekonomi, habis. Umar bin Khattab habis harta. Secara undang-undang, tidak ada seorang yang bisa menantang Umar. Jadi awak irit dengan aturan dan undang-undang. Berkawan dengan mereka itu. Nah, kalau kesimpulannya gimana? Kalau nak jauh mau diatur, nak jauh mau diatur, atur Rasulullah yang bawa Umar. Labai ya Rasul. Boleh seorang kau kita kelakangan. Apa? Bolehlah kelakang. Di bodi Umar nak ngarat, tiang-tiang. Ya, atau mana eling aja dah le kalu dah. Jadi perlu mengambil tindakan tu perlu. Jadi orang kampar, awak-awak orang kampar itu amak dan ibu dan bapa terhormat, itu orang-orang yang bagak dengan ekonomi, bagak dengan hukum dan bagak dengan pergaulan. Kenapa tidak ditengokkan kepada orang banyak bos awak? Apalagi kalau bupati tinggi awak li ya tadi ya. Nak kena tinggi dia semua je painya pak. Iya. Indak pun tinggi dia semua je pai. Awak orang kampar terlalu baik pak, terlalu baik kepada Semondo. Cubalah. Berapa tahun Semondo awak memeliau awak bersama. Coba jalan nak di Palelo, jambatan Nabi Putui, dan somak. Awak nak dong mengibangi ke Semondo. Nyawa hormat ke Semondo. Iya tu nak? Cina tu elok orang kampar kan. Tanya ke penduka sebab awak pun punya adat, punya adab dan punya akhlak. Jadi itu tidak bisa hilang. Itu disebut dengan kultur awak orang kampar. Jadi perlu awak bersahabat. Lalu pemikiran. Yang ketiga, kenapa Rasulullah bisa merubah jazirah Arab dengan waktu singkat? Dia bersahabat dengan orang yang intelektual. Pandai administrasi, pandai tulis baca. Siapa? Utsman bin Affan. Kenapa kampung-kampung awak dulu tu kocok-kocok, selalu kojai awak dah selalu kojai bamatu belakang kau. Kan tak konang lelenya. Mesesi awak dah main sabui. Nah, contoh apa masjid awak tinggal kamu macam tu je, suruh awak tinggal kamu malang kini habis untuk sadoh. Hanya sampai ke datuk tua ndak boleh cana kau le tua cana kau tu. Aja dah yang long aja le dolum dan makan korak pada orang lain. Kau mohon maaf kalau nak ada nanti nak faham bahasa awak dia. Awak saudaranya. Ambo ada salah seorang di dalam iko dulu ya, nyu tokoh awak anak muda luar biasa. Jan bahasa awak je dia lebar apa gak kan buat bahasa Indonesia jan ni nyo. Ciri khas itu ni. Makanya tenggulai aja bahasa awak ni kan. Coba tengok Utsman bin Affan, administrasinya jelas. Uang masuk sekian, uang keluar sekian, saldo tinggal sekian. Indonesia sampai kini ikut ini tidak joleh. Ikut ini tidak joleh. Cubalah. Tahun lalu utang sekian, tahun kini sekian. Terus akhir tahun pemutihan. Lah putih aja buku dah. Nah, ada nama coret. Lah putih aja sadoh. Jangan-jangan dia suka kampar ke sana tu putih aja sadoh. Yalah putih aja lah. Jadi perlu awak orang cerdas, bersahabat dengan orang pandai tulis baca. Oh nak bahasa Arab ke buya awak. Oh nak bahasa Inggeris dia adalah tuan awak. Dah pandai awak saudara. Kenapa tidak disatukan? Yang ketiga, yang keempat, Rasulullah tu bersahabat dengan anak muda. Aku lah anak-anak muda. Makanya nanti tua kadang-kadang di kampung awak ni enggak remeh anak muda. Padahal anak muda tu lah orisinil, tenaganya orisinil. Manji jadi, tojun jadi, begonang jadi. Oh, kakak jauh apa boleh? Baju hujan jadi. Tapi kalau lah tu awak, jangan kau kakak jauh lah berjalannya 3 meter bunyi ongok dah. Tak sasak apa bunyi. Iya, kalau jauh. Asal pun pandai buat canda tu, coba kau main. Jadi action yang canda itu tu tak sodo warna pandai tu. Dan dia pandai dia lama latihannya. Dia lah sasak ongok ya je. Jadi anak muda ni coba orisinil kitab tenaga kita orisinil kuat, ingatan masih kuat, tenaga masih kuat, kita bisa berbuat. Itu tadi tojun jadi, begonang jadi, nyolam jadi. Apa lewat kampar lah biasa beladang.
Biasa mampu. Nah, dek kekuatan itulah Rasulullah bisa berhasil berubah Jazirah Arab dengan seketika. Oh, awak istilahnya kampar contoh tu kini. Jangan kampar itu kalau mohon maaf ambo ya, itu hanya mbak kata kini selebar daun kelor. Kau cik apa nang? Kapal perlu Indonesia kau diisi di uang kampar. Iya tu nak. Gimana anak muda umpamanya kawan-kawan ambo yang bagian Al-Quran misalnya, bagaimana tiap rumah di kampar itu ada anak-anak hafiz Al-Quran. Bukan tiap masjid, bukan tiap musola, tiap rumah ada yang hafiz Al-Quran. Yang 1 juz, yang 3 juz, yang 5 juz, yang 10 juz. Jadi imam kan cumalah, mohon maaf dulu dites utama imam di Pekanbaru ke yang 5 juz, 15 juz, 20 juz, itu orang awak tak ada lulus, dah orang lain lulus. Tak ada lulus orang awak, ra'aitul lazi wa tinin ina ataina. Ya contoh apa dek layan lah tu ha. Dan itu tak salah, zaman awak dulu tak ada zaman tahfiz, tak ada. Iko masuk umpamanya awak ada praktik solat. Itulah ayat-ayat praktik solat itulah hafalan awak. Makanya kalau ayat-ayat awak jadi imam di kampung, indak pernah makmum no mengeluh. Kenapa? Nya ayat pendek-pendeknya. Apa sadong? Beko bakar usali fardhu maghrib salasa rakaatin. Iko ba pegang dunyo kain sawung gulung godang longan ko itu. Acan orgelna dak ada kepinjong guys itu. Itulah awak ayatnya apa? Qul huwallah, itulah awak. Itu hebatnya. Tapi kalau tuan-tuan, kawan-kawan ambo pemuda remaja, walaupun uang hafiz, tengok je lah situasi. Ambo tengok mohon maaf di Masjid Agung An-Nur kalau Jumaai, ambo lah pulang dari masjid di channel RRI itu. Masih solat di sana. Itu kadang-kadang terekam rakaat 1, rakaat 2, panjang ayatnya. Berarti kullu syai'in fi makanin. Belum meletakkan sesuatu itu pada tempatnya. Pada masjid itu masjid musafir itu. Banyak orang nak ke Medan, nak ke Jambi, nak menggali segala macam. Macam tengok dia di Moka tu dan tengok tu tanyalah ke Buya Wako. Itu yang imam itu semuanya hafiz Al-Quran, ahli tafsir, ahli qiraah. Tak ada satu pun yang tidak ahli dengan Quran. Tapi tiba satu minggu akan melaksanakan rayo, akan haji, itu imam tu pendek je ayat ni, inna ataina izaja wal asri. Itu pendek-pendek. Kenapa? Nya amma awak tu di dalam masjid saja asau masjid, dalam maghrib dalam masjid, isya masjid. Cuba dah berapa lama dah asar sampai ke maghrib sampai isya. Kadang-kadang lah sosak bung angin, lah togak lu kuduk dek nak hantu. Dia takut kalau beko, bisa jo kawan. Sosek pula dan lain-lain lah. Pandai imam tu bawaannya sangat bijak. Sangat bijak. Makanya leader awak yang leader itu yang mudir, coba bijak awak. Indonesia nan dicai yang uang bijak tu lah kan dicai. Uang bijak. Umpama guru, ambo guru lah tu, tinggal ambo di Panam, ambo opor je lah tu di ujung Sail. Atau tu banyak beko di tepi jalan ni, kau batuk-batuk dan kan. Kau dok go nak anak-anak nak belajar, pindahlah ke tepi Panam tanah. Tu nan bijak tu. Ambo dulu ada salah seorang tokoh awak kampar mereka yang menjadi kepemimpinan di kala itu orang kampar jo, tolonglah wo pindah nak dia dan ke situnya contohnya sakit kini usia operasi bawa. Atau nak kerja dia yang dadang. Padahal awak jawab je nya. Badang yang di telinga orang la ilaha illallah tu yo dia. Sampai kini tu dan uang masih duit je uang tu. Nah, jadi bijak tu nampak tuan. Cuba tengok Rasulullah. Berumur 30 tahun Nabi Muhammad. Itu menyatukan umat, menyatukan suku, menyatukan bangsa. Tengok dalil dalam surah Al-Quran, dalam surah An-Nisa ayat yang ketiga boleh. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min zakari wa unsa itu. Menyatukan suku, menyatukan bangsa, menyatukan negara. Mana contohnya? Ketika Hajar Aswad bergeser pada tempatnya. Itu orang Mekah bawa awak. Bawa awak suku-suku bawa awak. Hei. Kalian kakak. Itu Kaabah kami nak meletak ke tempat. Alasannya apa tuan? Pertama sekali datang di Ummul Qura di Mekah kami. Jangan kalian sentuh. Kami meletak. Bawa enggak lo sudah itu. Memang kalian pertama. Tapi pandang kami yang berkuasa suku kami. Bawa enggak lo sudah itu. Memang kalian berkuasa. Tapi yang terhormat kami. Bawa enggak lo sika. Enggak kalian mandang kiri kanan. Tengok. Yang suku yang paling banyak di Mekah ni Ummul Qura suku kami. Kami meletakkan. Yang memimpin Datuk Abu Lahab dan Abu Jahil. Akhirnya tak bisa. Konflik pun mau datang.
Di bawah Rasulullah. Hei Muhammad, ada apa tuan? Kemen. Kayaknya Abu Lahab kan pandai je bahasa Inggeris kayaknya. Jangan dibilang Abu Lahab, Abu Jahil itu orang bodoh. Tidak, intelektual. Intelektual, Pak. Mana contohnya? Pergi dia ke Maklah, digalinya kuburan itu, diambilnya tulang menulang itu, dibawanya ke Rasulullah. Hei Muhammad, tulang ikut nanti duit dari Tuhan waang dah. Ha. Kalau tidak super intelektual Nabi Muhammad, maka dia tidak bisa menjawab. Karena beliau adalah wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Jangan batulang, indak batulang Allah Ta'ala Tuhan dia bisa membuat. Begitu cerdas jawabannya singkat. Nah, 30 tahun umur. Menyatukan suku, menyatukan bangsa, menyatukan umat. Awak kini lah bapa umur awak. Jangan menyatukan rakyat awak lah. Cuba. Awak secara historis nak bisa hilang. Mulai Belanda datang. Dia adu domba awak jawab. Tak tolok tembak wang awak dong. Dicai wang awak. Bapun cara bisa membunuh wang awak dengan awak. Habis Jepang. Apa yang bisa Belanda? Datang Jepang. Tak tolok ditembak wang awak. Zikirnya kuat. Tauhidnya mendalam. Siletnya mantap. Dicai pula orang pandai bersilet. Bapun cara nak silet gayung ke, silet putau ke, segala macam. Diadu awak jawab. Lah merdeka awak. Tahun 65, tiba G30 SPKI. Yang diadu siapa? Awak jawab. Jenderal dengan jenderal, prajurit dengan prajurit, rakyat dengan rakyat. Belum juga selesai. Datang lagi reformasi. 98, diadu awak jawab. Banyak mahasiswa kawan-kawan awak terguling dan meninggal. Berjuang demi kebenaran di Jakarta dan di daerah lain. Belum juga selesai. Diadu tentara dengan tentara. Diadu tentara dengan polisi. Diadu rakyat jelata dengan pengusaha. Diadu pengusaha dengan pemerintah. Kini diadu ulama dengan pemerintah. Sejauh mana awak baru mendamaikan umat ini? Jangan mendamaikan antara negara dengan negara. Jangan mendamaikan antara desa dengan desa. Jangan mendamaikan antar keluarga dengan keluarga. Awak juga kadang-kadang bertiga bersaudaranya. Tak boleh elok. Tak boleh elok. Bertiganya diambil candung dah dia kayak ngamai dan jatuh Allah jatuh. Kan ada yang jantungan jika kan? Jadi sangat-sangat tanggung apa kan? Kayak ngamai, nak kena jatuh dia uanya, kena jatuh dia anganya. Gara-gara gajuk anyo lai dek batang pinang je batang pisang. Nak boleh eloknya puasa je tu. Nya kan masa haji je. Nak boleh elok dia adik lah 6 tahun. Tu di kampung kami dah merasa kampung tuan-tuan merasa lebih parah pada itu lah. Itu. Jadi damaikan. Kalau awak damai antara awak jawab muwazaki wahai pemuda ambo, kawan-kawan ambo, bro-bro ambo ini, kalau akur dengan awak muwazaki apapun acara, dah ada yang terbentur dah. Kau coba pejuang-pejuang awak yang tu awak kau orang cendekiawan ilmuwan ni kau. Orang mana uas ada. Kalau masalah kue-kue banyak kau kan tak seberapa dia mereka ada. Bunga je baru. Ada nisi lah. Muwazaki percayalah. Ambo mohon maaf buat pesantren. Aku nanti baca yang mulia. Inya tahu dulu ada siko ceramah kalau tak salah dulu Buya awak ceramah waktu itu. Buya kini tinggal di Panam. Allahu Akbar. Salah seorang kini pimpinan Muhammadiyah. Masih ingat siapa yang terkenang dan lupa di ujung lidah? Yang mulia betul. Buya Rosajan. Dan waktu itu dia baru masuk kuliah, baru bahasa lemo je bang. Hanya ceramah sikau. Dan mulai sama yang mulia. Kamu ingin membangun pondok pesantren. Macam-macam gaya dibuat inyak, dibuat ikut, dibuat itu segala macam. Sampai kini, nak dia menganyang-anyang ke bupati, ke gubernur. Nak dia menganyang-anyang. Ke gubernur, lah 3, lah 5, ompek dengan ikut. Akrab dan jenyong. Jadi imam nama di rumahnya. 10 hari dalam Ramadan selalu diminta. Tak ada yang menganyang-anyang. Bupati awak mulai Pak Burhan sampai Pak Jeffrey petang segala macam. Tak ada nganyang-nganyang. Tapi di silaturahim, alhamdulillah pondok berhasil sampai hari ini menurut saya berhasil. Gedungnya, santrinya lebih 555. Ongkos uang sekolahnya tak bayar. 24 jam anak diajarkan, tak ada bayar. Kitabnya gratis. Nahu saraf fikih tarikh tauhid akhlak Al-Quran tafsir tasawuf sampai tamat gratis, tak bayar. Uang makan itu hanya anak matu ibu, kini ku anak matu ibu. Anak yatim dibantu sepau.
Anak mati berarti 300 dan bantu seorang. Berapa jumlah anak yatim? 58 orang. Dikali 300. Berarti sekian juta dan bayu seorang. Tu amaknya kadang-kadang taklah bayu dia amak adalah 4 bulan lah 5 bulan. Itulah Ustaz. Apa je leh? Anak nak ujian nyawa makan orang bayu leh. Apa dia betul? Nyawa ya nak ada. Tu kau je lah ya je dah yannya. Iya, lawak baik jalan tak leh. Murah. Tak leh murah. Iyo katanya. Nampak awak lah tua katanya. Tapi tak tahu dia bahasa awak kan ni awak nan tuanya selera tinggi je. Dan kalau kini kalau banyak kini istilahnya orang tino-tino kini mati pajak. Walaupun mati pajak kalau nak tinggi dah tahunnya tak jalan ni. I'm sorry bro. Ya ada pemuda-pemuda kan bini kali kan. Esok kepada ketua dibuatlah nikah masal. Ibu dia nengok kawan dia kan kasai dia antau orang kawan dia antau orang nyalun jual leh kan. Mohon maaf ya ada sikap ya. Buat nikah masal. Jadi itu jadi kebersamaan awak. Tidak ada kekuatan tanpa ada persatuan. Tidak ada persatuan tanpa ada kekuatan. Bapak Ibu jemaah yang terhormat, cukup demikian ompek yang kami sampaikan. Mari kita tutup dengan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma balligh hajatana wa niyatana wa maqsurana yassir lana ya Allah minad dunya ila al akhirah. Allahumma qasamtu wa bika amantu wa ala rizqika afdatu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Silap dan salam mohon maaf kepada kita bersemua. Usikum wa nafsi bi taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.